Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama aku Martila Kalaka. Di video kali ini aku makan seperti biasa kesukaan aku nih, seblak. Oke, langsung aja sebelum makan berdoa dulu. Amin. Langsung aja, bismillahirrahmanirrahim. Cobain kuahnya dulu. Kalau kuahnya udah mantap tuh pasti bakal mantap. Cobain baksonya. Ini sudah ada cakar, ada bakso, sayur, ada ini enoki, jamur enoki. Nih, jamur enokinya. Kus-kus. Pakai kerupuk. Tambah nikmat. Mantap jiwa. Lagi musim batuk pilek, makanya begini mampet hilang. Namanya kerupuk kresek khas Pekalongan. Kerupuknya direndamin ke kuahnya dulu. Diamin beberapa detik. Kasih makan. Di dalam minyak. Setiap suapannya yang masuk tuh kenikmatan. Sakernya juga enak, kenyal mantap. Ini juga cocol di kuahnya gini. Baksonya. Di sini juga ada tulangan. Masih banyak dagingnya. Pedes banget. Ini enaknya
Jamur enoki. Katanya jamur enoki udah nggak boleh dimakan ya. Tapi masih dijual bebas. Sayurnya sayurnya crunchy. Cukup. Wah. Kerupuknya celupin ke kuahnya. Nyam. Ceker terakhir. Mantap. Habis. Alhamdulillah warga. Pedas mantap gurih. Oke. Cukup sekian video kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Sampai ketemu video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.